Mae llawer o wahanol adweithyddion niwclear sy'n cynnwys ac yn rheoli adweithiau'r gadwyn. Yn y bôn, maen nhw'n gweithio yn yr un ffordd a dyma sydd wrth raidd gorsafoedd pŵer niwclear. Mae adweithydd niwclear mawr yn cynhyrchu llawer iawn o drydan, ac mae angen llawer o ddŵr i gadw'n oer. Fel arfer, mae'n cael ei leoli ger y môr, fel bod modd cael cyflenwad dŵr yn hawdd i oer i'r system. Mae adweithydd modiwlaidd Bach yn ffracsiwn o faint adweithydd pŵer niwclear confensiynol, ac mae ganddo mwy o hyblygrwydd o ran lle gellir ei leoli, oherwydd ei ôl troed llai. Gan ei bod yn cael ei gynhyrchu mewn ffordd modiwlaidd, mae'n bosib saerni o bob modiwl mewn ffatri a'i gludo i'r safle. Felly, mae cost ac amser adeiladu o bosibl yn fwy sicr. Gall y technolegau gweithgynhyrchu newydd hyn ein helpu i gyflymu'r broses o adeiladu gorsafoedd newydd, a helpu i sicrhau ynni niwclear yn y gymysgedd ynni ehangach.